Шен долачу латархойн «Ахмат» клубан цӀарах дакъалоцучу кхаа спортхочунна совгӀаташ дина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Оьрсийчоьнан регионан урхалхочо «Мерседес-Бенц» машенаш елла хӀоранна а. Оьрсийчохь оцу автомобилийн мах 6 миллион сом сов бу. Мехкан куьйгалхочо билгалдаьккхина спортхошна машенаш Кадыров Ахьмадан цӀарах йолчу юкъараллин фондехула эцна хилар. Зорбанашкахь масийттаза хаамаш баржийра фонд юзу белхалойн алапашна тӀера а, махкахь совдегаралла лелочу нахера лаамца дӀагулдечу ахчанашца аьлла. Кадыровн нанас доладечу фондан болх гойтуш бац юстицин министраллин сайтехь, и санна коммерцих йоцчу фондашкара хьал довзийта дезаш делахь а. Фондан чу йогӀучу гӀишлош яран компанин стохка 5 миллиард сов соьман объекташна Ӏедалера контракташ кхечира. Даханчу шеран гӀуран баттахь Кадыровн фонд Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн Магнитскин глобал акт бух тӀехь санкцийн тептаре яздира. Шен клубан спортхошна Кадыровс совгӀаташ дале ши де хьалха цуьнан вешин кӀант, спортан министр волу Кадыров Хьамзат цхьаьнакхийтира кхечу нохчийн латархошца. Цо цаьрга кхайкхам бира ютубехь гайтархьама хӀитточу ММА летаршкахь дакъалаца ца эхаре, иза ца догӀу къоман сий, доьналла, оьздангалла бохучу кхетамашца аьлла. Кадыров Хьамзата хьийхира спортхошна я «Ахмат» клубе, я Америкерчу UFC цхьаьнакхетараллашка кхача хьовсар. How's Noah, huh? Yeah, shoot you.